Hkristu hpe kamsham ai nhtoi hpe matut htoi tu shangun ya nga ai. Wa sara byin Liyu gaw, sampra ai masha nnan marai sanit hpe, sampra ai masha shatai ai misa hkungga hta, Hkristan ni gaw chyam dinglik ai lam ni, tsin-yam tsindam lam ni hpe hkrum sha ai aten hta, Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte kamsham ai myit hte kyu hpyi ra ai lam hpe shadum ya lai wa ai. San Petru Square hta galaw ai misa hkungga hta wa sara byin gaw ndai a lu ai masha marai sanit hpe Katolik nawku hpung hta sampra ai masha masat tang ndau shabra dat sai. Dai marai sanit gaw, Ignatius Chukrala Maloyon, Peter Toh-Rot Binzinza, Maria Poloni, Maria Monte Carmelo, Rades Martinez, Maria Troncatti, Jose Gregorio Hernandez, Chinaros hte Bartolo Longo ni rai nga ma ai. Wa sara byin Liyu gaw Hkristu bai du sa ai shaloi, mungkan ga hta makam masham hpe mu lu na kun, ngu ai Yesu a ga san hpe myit sumru yu ai. Makam masham gaw Karai Kasang hte shi a amyu masha ni a lapran ahkyak ai tsawra myit sumri re ai hpe ahkyak shatai tsun dan ai. Wa sara byin gaw shanhte a makam masham hpe hkrung nga shangun nna, mungkan a matu Hkristu nhtoi tai wa ai, sampra ai masha nnan marai sanit a kasi ningli hpe madi madun dan ai. Arung arai, htunghkying hte awng dang lam ni a manu hpe lu la tim, makam masham n nga yang, dai ni a tengman ai lam a lachyum hpe sum mat ai ngu ai hpe madi madun da nga ai. Makam masham n nga ai mungkan gaw myit mada shara n nga ai, shing n rai, kawa ngu ai Karai Kasang a lachyum gaw man mat na re, nga nna tsun ai. Wa sara byin gaw makam masham hpe madi shadaw ya ai Karai Kasang hte matut mahkai ai lam hpe ngang kang shangun ai majaw, matut manoi akyu hpyi na matu tsun shadut da nga ai. Akyu hpyi ai hta byin chye ai gunglau ai lam lahkawng hpe sadi jaw ai. N hkru n kaja ai lam ni hpe hkrum katut wa ai shaloi, myit daw myit hten ai hte, akyu hpyi ai hte, Karai Kasang hpe hkang lu ai ngu hkam la ai lam ni rai nga ai. De a malai, grau nna tsin-yam tsindam hkrum ai shaloi, Karai Kasang hpe kamhpa kamsham na matu n-gun jaw ai, anhte a chyam dinglik ai lam ni hta Hkristu anhte hte rau nga nga ai hpe shadum ya ai. Hpang jahtum hta wa sara byin gaw, Hkristan ni hpe makam masham hte hkum tsup hkra sak hkrung hkawm sa lu na matu tsaw shaga ai. Dai lam gaw anhte galaw sa ai lam ni hte myit mada lam hpe lam madun ya nga ai. Ga ntsa na makam masham gaw sumsing lamu na myit mada lam hpe shabyin ya ai zawn, hpaw ya ai zawn, sampra ai masha ni mung chyoi pra ai lam hpe hkan shadut ai lam hta karum ya na matu akyu hpyi karum ya nga ma ai, nga nna wa sara byin shi a mungga hpe hpungdim da nga ai.